What the fuck, kako je ovo mjesto? Hej, druže, gdje si nesto? Ko si ti? Pa ja sam Tatra, sjeći se. Ne mogu te se sjetit. Ne mogu te se sjetit. Jesi ti glup? Gdje smo mi ovo? Pa u zatvoru si. Kako? Zašto sam u zatvoru? Pa moguće da si kaže da si, ne znam ja šta si radio. Sam zauzit. Pustili smo je zatvora. Druže, dragi, šta radiš na drvetu? Pa malo gledam iz daljine, malo se dosađujem, ništa ne radim. Kako je ovo drugova, brate mili? Šta je? Ti ne znaš ništa. Znaš da si u zatvoru zbog ubistva. Ubistva? Koga sam ubio? Ubio si mog mlađeg brata. Mlađeg brata? Ne mogu te se to sjetiti. Ja sam pijan, budalo jedna! Ti si pijan! Ili nikad ne znaš što si bio ubio mlađeg brata. Tako ti treba, Đubrelja, ne deri se na mene. Ne deri se na mene, druže. Ne deri se na mene, gospod druže. Hej, ništa nima kod sebe, brate, fuck. Hajmo sad da preživljavamo malo ljudi. Bio sam na nekoj zatvoru, ne znam, ja pijan sam bio, pa hajmo da krenemo s preživljavanjem. Vidite snijeg sve ovako. Vidite snijega, kako je sad zima već prošla, nikoga tu. Mama Zeko i ostali prijatelji. No, zašto nemam ništa kod sebe? Ja sam jadan. Zato sam! Ubio sam ti druga! Da, ti zato si ušao u zatvor. Oh my god, biste pige tamo. Pa šta te briga? Zato si ušao u zatvor. Mog draga si ubio. Sad sam se sjetio. Što je jedno? Odsjek. Piše odsjek. Šta je upitnik? Pa ne znam, brate. A zašto si ti u zatvoru? To je tajna. Vidi onom pige tamo. On je policajac, 100%, jel? Ja stvarno policajac. Ej, Mr. Piggy! Šta ti je, Mr. Piggy? Ti si glup. Ti si glup, Mr. Piggy. Vid ga. Pa normalno. Neće mi se slabi. Jo, jesi ti glup. Ne, ti si glup. Da se zamiš u zatvoru. Fuck, okrenu se. Šta da radim? Pa Bog zna. A šta ćemo da radimo ovdje cijeli dan? Nedostaje mi mama. Imam malo veci da skupam. Da, prišao sam. What the fuck, kakav je ovo kakao? A to su moje vada govna. Ode je ovo govna sam u zatvoru. Vadimo dađe. Ova noćna mora. Bolcaće. Spremit ću svoju sobu. Molim vas. Vidi ovo, šta je tu? Fuck, govna su u zatvoru. Znate da se ja najviše bojim gondata. Jesi ti normalan? Čuti. Fuj. Užas, odakle su govnala. Kreveti, ma najgore na kreveti. Zašto, brate? Vidimo. Ključ. Mogu da izađem. Jebem ti. Hajde izađi. Kako da izađi? Možda tako? Hajde. Izađi, pička. Hajde, Bog ti da izađi. Moram samo hajde tako da razbijem. To! Izašao sam. Druže! Slobodno me, ne mogu da gledam toj kakicu. Šta imaš ovdje? Hajde. Da vadi mi sve vas odavde. Evo ti ključ. Yes! Samo je Bigman! Šta će mi štapit? Jebo ga!
Što je mentalno tijelo? Moram se sakrit. Glupi policajac! Evo ga. Pa gdje? Glupa ne glupi. Sin, Bogu smo sin. Sina, policajac sina. Pa policajac od sina. Mrš. Sine, dragi. Sine, molim te, nemoj sine. Oh my god, 3 policajta, daj ovo. Kako to mogu proti meni? Ne mogu, ovdje sam zarobljen za uvijek. Šta miš vodi? Izašao sam iz kanalizacije. Sloboda.